borok ranna phaiodo kol khaiye hingke ang thangi himani borok jabda sike tlang wano ani phone rok borok sekna sibai keta hingke lama bwthagui ro bagano tlang thangwano jaberdasti khaiyni ta ha iko miyan tani na aboni pore hingke bagan tlang dano bagan tlang as borok phaiporo kai 6ta 7ta rok baji tongna taporo aporo hingke 10ta 11ta rong hana angkai bagan talangui borok ano jaberdasti khaikya hingke tasa ang aporo borok no singkata tak borok tlang tang khaina bagano hinui singmani ano kini khe yagrami tlang thango borok hingke oro khai school o thangkata school mata roboni school o hingke aporo borok ano chuwak rok khainio jaberdasti khaino ani yakung rok yagrok ro sibai keta hingke jaberdasti khe ang ningya himani borok ano jaberdasti khe yakung rok bai khanio phelang rok ta khanio hingke no oro khai school ukulok tlang thango borok ano hingke oro khai o chwla khai nogo thangpaikha o jaga no na phainai ta borok phaiporo 4 jona haio bumung bishal lens hingke hachang tei bapi masa borok ano berainani hinsao hingke ang thangya 6ta 7ta rogo ta abono ang borok no masong kai saimia borok saimia ang aporo thai himani borok ano jaberdasti khe tlango borok aporo na ani phone bo sekna haisika hingke school ukulok tlangmani pore borok ano chuwak khainai school ukulok tlangkata pal pal khe romlaiye hingke tui kata hingke ang saimaliya ongko bishal bai ongko poro ang saimangkata tei baki rong khe aporo ang lengtha kata saimaliya bishal bai lens aporo ang hingkai lengmani sijabaiyei borok taisa aporo tasa tlang thango bolongo ano bolongo tlang thangkata taisa lengui sijaui no lengui sijamani pore aporo kai to lens bishal to nogon thangpaikhe borok ano hingke tui baiei lens bai bishal nogo thangpaikha hingkai o ang lengui sijai da lengui sijamani pore hingke borok ano taha bolong dai tlang thango hingke dawai tui khaibaiye hingke tasa borok ano yakung yagram bai bato kario nogo tonina bagui nogo tonfaina bagui hingke phaikya do borok ano rom tu ta mane o khachangni bangrao ani yagrijak ta borok ano tui haio ang aporo khasi panaso siya ta pura ang lengjak ang bufang saimaliya aporo hingke lama o khai masong malai kata masong waisa hingke aporo kai chwla rok no ang aporo masong ni khorang simi khlai tongo borok khai nugi ta khorang simi khlai tongo hingkai aporo hingke no chwla rok no tui haiketa chini nogo hingke borok go siyang tongo masong thangkata masong rutuk thango ano rutuk ongko lai mara hodor lai hai o dokan rok lai hai ta abo yagulo hingke chwla rok tui haike nogo hingke bishal bai lens kai to asuk phaio borok hora hailiya borok aporo lens bai bishal no thangpaiporo tei 3 jona tongkho o school math o ta tei masa hingke tushar hingke bapi bai ongko khachang ano toni phaiketa hingke borok khai nogo tui haikya chini nogo hingke oro borong guardian rok phaibaikha masong borok no ongko aporo ongko rok to thangbaikha rok ta hingke masong singkar borok no
tamkhaino an bwsajung tamkhaino chwngkata hingke borok kon khaya gosiang tongo first o olo khai tebo bar bar chwngka hingke gosikata afuru bishal songrok afuru bishal kai chwngko gosiang tongo first o bobo bishal tongo na bishal se ano call khaitlango hingke afuru phaikata nogo acha kai ajon bisingo joton da sinamo kya joton sino bike sinamo sagar afuru ang o je tinjona jo bishal bai alliance no khaita la bike sinamo se bishal no da ajon bisingo nang sap sap pajon sinamo bishal bai alliance simi sino bike sinamo sagar abo bishal bai sino maka facebook pi sinta kuila bishal bai gai afuru no da hamlo bai call salai ta gai no bo beranya sau gai sa bera ke angke gai ko ai alliance bai to dol hisab te kok sau kai o je bishal no na hamza uthini jatlanga dino hamzalan tongso nin burina se kai borong na khai tamni baga amo hai tangin kana abon sau ang bong no abon ta ang nai cha gai je chala rong ni pajon khukti sai ma kan nang mobile lo khitaro hima ka he abo bor joton chalak mang sai tongo nin ma sang bar ba ko khamani yang so bor an phun seksi ka aro na phaipuru no bor an phun seksi ka phun bo joton chalen dija kai bong ne o je ko khamani ama tatal borok na no jabardasti suaro khaniwoi phelaro khaniwo yak miyak romboi ga borong kudun tia sai ma ka kelak to nung je sarai dapu he kun dima ang phelak sanang lak ang suwak sin nya ko apuru si bor an first time khaniwat ke jabardasti khai yak miyak romboi ga sang ka amo borong borok sajau ka kai suwak ngai nung dele che suwak khani di khan aro thangi ba he boro he anga te kun dino saglak borok se jabardasti joton jabardasti khairu borok ano borok se suwak tu jabardasti khaniwa no suwak khaniwon bor ana te khaikata bolongo tulang thangwa no suwak khanibai ga bong ne o je kok samana amoni joton no tatal ta na ga nung tabuk ta mana ang tabuk